Hamjwk ma busukoto जोंले फुनुंनाय थैनानि नांखे जों होयै फुनुंनाय नों आंनि आंनि punam Debbarma bai suman reang je sini laya hin samani borok adino first time malayo hini borok je samani abo borok tebo segangno malayjak borok bongni tabuk tebo ungko Whatsapp video rok Mankha photo rok bulaijak Mankha SMS rok khaimani aborok jotno jung proof Mankha mobile लाइथाने सालकिसा सिगाङाव हेजमारा मासनि खुनि इन्सिडेन्ट एबा सासम तंनाय भाइरेल अंमानो तै जों कासे भिडिअ सनामजाक दिनै अ भिडिअ जागा जत ए टु जेड क्लियर अंनाय एबा सराय सराकिनो साजानाय साबु कुबुचे टाटाल एन जरा तंसनि जानि जा बर काहके नायकुलि तनिदि जरा लेरि थांके बुनि नुक्ति खनाति आमाहानो अंगै मानु आबगे काहमे खनादि काहके बुजि मानाय Bwrwi punam Debbarma bai chwla parvesh Debbarma Hamjwk kajamani 3 mas toma olo Bwrwi punam tabo alka chwla kwtal suman reang bai chaswmai tongai kharlai thanga ama hai hinino nokni bwsai parvesh Debbarma social media puila viral khaikya amon olo parvesh ni bihik punam Debbarma te majrai berjani chwla suman reang chino kolkai saka jeng khorokni ni bisingo kebone sinimani kore eba hamjwkmani bo kore malai mabo kore jodi chini tomo hamya angmani tongkhangke proof evidence roi koksadi Bwrwi punam Debbarma and suman reang ateki cheno saka mane Bwrwi punam Debbarma bai chwla suman reang khorsana sini laimani kore te hamjwkma bo kore chaswmai tongmani bo kore hinino cheno sawi khnarga haibano jeng o Bwrwi punam Debbarma no koksingka tangi nokni khari tong tangi bwsai parvesh Debbarma tomangsamang nono yaktise buba hanai ajora Bwrwi punam saka salbrum chuak ngai ano satuge risitiyo o risitima bakino ani kamini lukuno ulta pula koksai kelangu lajak saloke ang ama bai nogo thangpurono chwla suman reang lamate gari bai phayu abagi jeng bono help sanai bini gari gai nogo thanga amsukbano kamini lukurok jono Hamjwk lai tongo chaswmai tongo rok hinai majra Debbarma bai dakar jobakai tongkha amoni yakuloke ani bwsai parvesh Debbarma phayi ano atro bai bumangno angkun mote ajakani khari mankha amon olo suman reang no bahano bulaisini bulai bokrok phatiro chini nogo taikelangkha yakulo suman reang kun mote basai buni gari bai thangpakya jengno amsake buma olobo ani bwsai parvesh Debbarma taini olo eba next day regular chini nogo phai ano buna tona hne natuk phayu sutu amsak sime chini almari bisingo rang daja tomani o almari bokhogi chini to rang 5000 kahai tlangai thangbakia ani bwsai parvesh ekdom gunda soitan bat parsi am hai hinino gobama kok sawoi jengno khnarka Bwrwi punam Debbarma lajak salo nor jodi lajak sali Bwrwi punam je kok samano kahmki khana musung khage video ni description jeng link rurinai nor kahmki khanai manai amoni onor punam ni bwsai parvesh Debbarma jengno bahino call khai sapika bini Bwrwi punam kubuino suman reang bai chaswmai tongo ani bihikse tom hamya tongo hinkaiba angle bwsai ngi tamu chole tonai ang cholma bakino yakti sawoi kisa mabukha tei ang kune dino borni almari pokhogi rang tubu mani kore punam ni puma eba ani bokara jingno se rang sani tubu bihi punam je kok samni jotono Chalak thokai hini saka yang bwsai parvesh Debbarma phajinge bwsai parvesh Debbarma bihi punam ni kok samano tamoni reply rekha eba bini bihi punam bwsak Chalak kok sawi tongkha amusung bwsai parvesh Debbarma khuteng kahme khane semman laine haipono o video tebo korok ene eba tebo lokho amsubai payaku pati phajingo bihi punam Debbarma bom dikhi Chalak phajil manjak nor tebo terke sarai sarakino manai tangi himba pathik phajong jeng joto proof evidence no kaham ke nor ruwi rinai tabu punam ni bwsai parvesh tam kok saka amusung sengapula kisa khanawi nalena hello dara manai mutam sakamo ani mugo parvesh na abono tawni burito saka nangje suaru nang yakuni ni berene sato gotai o segambo kono hamya tomong tongma kore haikono tomong cham nang thange buyo togo risitiyo ni namaro sablo sanang boto khana kana hedeba nimbre je kok samani ngamro joto kobudia ang mane dara do ang mane bono risinamu ka bombu le kok samanu go ka ba sabe kok sa ngai password sebari de nga password sebari ang ka mobile lo facebook fai ro go ngai ba ang kun kok saya han chiring ka tong tong ngai usu ka ngo thas got nang man din khai lakin khane wati sek thango ngai ri ko ru ko to hunglai hingang mono hinga kyang thalasa ka bo sawo lepin khage nang ka lepin khane tam ru ko to simu ko hunglai thanga tui botolang ya sati botolang ya hingang kai so akon di ko lepin che khane ka ba tui bai sati bai angri ro ka kai le tong ka ada gonta e gonta hai le tong ka angkang bona nya hin thanga tang kai a gari bai kok sai tong manu go lama kinaro hangkang gari bai no go hai mane abo sabo gari bai kok sa mane o
chwla beo Bwrwi sorogo malai tongo. Bosolabo je Je ko suman reang. suman reang mani. Direct lama paise malai tolakya pro. Engkai ang nogo hayakon. Nang lepin se khane thakai nang sabai malai tongo hinta. Okay. Engkai malai able hinsau engkai mobile bo light board dokai phayu andra gun rakai angbo tesen har tongkata. Engko darasuni basabara thang tongo hinsau engkai horni soita darasuni basabara thang hinsau engkai ba selaron khorang kini khorang khanao engkai bo selaro kini ang thangka. Gang thang angkai ayang nogo thangai sogi kya 7ta 7:30 ko sogi keta. Manang ayang nogo thangai nai. Ni beri nogo. Borokno an Bwrwi bai an bukrajukno thangai nuguliya. Engka ang phun khaikya an Bwrwino phun khaikya. Boro sai semane ang jaga phanong thong tangna phun khai phun tondi hini kathai susok peri rika. Engka an bukrajukno ang phun khairka. Boro sanorok hinsung hormani nindarani basabaro darano nindarani sori hamya naina hin hayu hinsawano engkai boro gari mani thanga sa hinsungata engkai alto gari height lang thayo sala sinia anta kan bukrajukta engkai alto gari kosom de hinsungkang engkai hino hinsau engkai bokai biak thanga sa hinsungkang bono manan bukrajuk nang sungkata engkai an bukrajuk sawo bo ano Ratanpur bazar tikala kala khabo ba Agartala thang kable hinsau Mani beri bai bukrajuk gari kathai mane an Bwrwi engkai an bukrajuk to Ratanpur bazar tiklai an bukrajuk Ratanpur bazar simikai daran nogo basabaro lumu hini thangkai thanga bokai Mani beri kya Agartala thangta. bokai Agartala phaina hinsa puta bumano engkai 10 din fungo phaikia ang to borno phaidi hin sarka angka 10 din fungo borok phaikia Eklogi kete phai. eklogi no phaido eklogi no phayo phaipur kai eklogi no auto bai phaido angka fungo phun khaipur kai borok ano saharo dara song tak an bukrajuk song sarta bo ungko menai tabuk ungko se Ratanpur se bogi dolong nogo thupu hin saro angkai do akon tong khatang kai Teisa phun khaikya darano phun khaimani dara saharo ani nogor phaijak hinsau engkai borok eklogi phaikna hintong khata engkai teisa nogo phai akoni ang nogo phai teisa nogo sokpakya auto bai nogo sokpai ang sungka norkhai asuk ungko hor biang thang hinsika engkai ang ta khibono Ratanpur bazara phun khlai akoni gari kasre tuble hinsau ani bukrajukta engka abo pailya konoi ang 2 din thui hega yang odong nara engka 2 din thui haiman porewo ani lun nango ang 2 din thui hega ta jotoi Buji khabo to mane bani beri ke 4 din sawo. Ang 4 din ke thubya 2 din thubuka engkai sukuban dino engka ani lun tongo hinai ang nogo thanani nang thai de hinsika bona engkai bin masawo ungko akon boy swnamwi ade hatkata bazaro hinsata engkai akon boy swnamna angka mutulia nang thana de hinsung mani ang boy snam phaina ni hinsau akon do snam phaidi ini ang hinsata engkai parani borok bo agino kisa karakter haimeni gari bare thangrako ayangota engkai thangai ang khaikya angkai no 8ta 9ta di khaino selabai Bwrwi gari o kasajak manjago ini saka engko saharka engkai ang mane engkai abo nugui thata Mane paran borok no kata. Parani borok ano sahar kata engkai rom tonika phaidi hin sarka engka ang thangta bolos kata nang antai se makri khai tak tangai selabai Bwrwi gari o manjak aina sojak hin kata Engkai botam sani beri. engkai bosawo ang bono sinia kisube engkai antrok tin sai tongka ba nang tangai sinia tongna ni no mobile gila masa SMS khajak tongo phone number call khajak tongo
bini mani oro bo chalani phone number tongo hinsa kata apurke ka purke angbo buka bono phungtam buka bisi to Jabon buya ni bre gosia ta. bo go sia olokai Chalak bini mama bai bin ma nok bisungo sobut langnya janla te khari roka Ako ga chalak nor kok singi deba. kai asalakai mana phataro asukjak Bono kok singi da. bono kok sungka ang bono kok sungman ang tini se pas payo ang bono sinya hin so kai do akon nung sinya kai nung bai kai ane bukala te phone number man bwrwi ni phone number man ni mobile jotno tangai jotno sms tong hinang jotno phunu kata gang bo tangai bucha kai paran borok bujot nasi tong ang mang sibu Norjuto hangke Bwsai parvesh derma bini bihik se phaldu tong shitra tongo hne jingno samani kok kaham keno khnai mankana phiaba kubui kokle amose si kokle keba ang si kokne gosia chini video na tune dara baitole manashong ok kaham keno siwo semano norbu buka bishing wansuk tongkana bihik punam derma bo bini kaham sawi e jala sumon dia mai chaswmai tong yahani saitongka yango je Bwsai parvesh derma bo saitongka bini bihik punam derma sinal e jala sumon diang baino chaswmai tongo hne sawi tongka mane sabu kubui sawo tatal amo romna bagi blene bezalo galai tongka abagi borno tabuk sawo kaham sawo thokai sana to phacha saimanya proof evidence sara jodi kaham hamya nor sebai syukurbai ojaga jeng saya hankai nor bo amsu video no kolok ke pulanse nai family aramani eba nai interest tonglak abagi interest nangrana boi tetam khaneba secret life dari channel direct bwrwi punam dermani secret life eba ke hojak jibono cherry besher basar na tukui tola saka khukse nai purongke pathe phasingo chin yago proof evidence rasargena sokparika alnor koino khanaka saka tola joto bising besher cherry nai purke chin aro proof evidence sopakya Bwrwi punam derma te majra berjani jela sumon reang jingno puila pur sawo bor kene bisingo hamjaklai chaswmai tongmani gre jeng kebono sinia apur jingno gari kai jeng nogo thango eba nogo toniriu chini kene bisingo mungsa halo gre hinino saka jodi proof evidence tongkhaiba rioriti haipono jingno I kamini lukote Bwsai parvesh Debbarma se tomang samang majrai peri hamya chaya khlai yaktise bui lachimuru amai hinino saka punam te je majrai berjani jela sumon reang But north of display kaham nuguni mankana jelate bwrwi gana rokolai reels videos name romantic moto anglai jak o jelabai bwrwi te o jelai bwrwi sabongkai bwrwi hingkai to punam derma te jelangkai sumon reang alnor kone khanaka north of display jelate bwrwi no nugui mankana gana khai rokolai gan resablai romantic moto anglai jak te bwrwi hingkai punam derma jelangkai sumon reang Hamjwk ma busukoto जोंले फुनंनाय हैनानि नांखे जों होयै फुनंनाय नों आंनि Amno kari ikote kaisa video naidi punam derma bai sumon reang logi baksa gana tonghi eba gana rokolai no reels video war ke munai snamlai tongka amujo to nugma alo chini video naitone dara baitote munai song noro communicate sachidi bara nogo jlabai bwrwi logi baksa gana ke rokolai reels video snamlai mani amo dol ngai ta snam kana eba dara munani halok ngai ta video snamani kalai kena angya ke khorokni bisingo hamjama haloko ekto se bum pam video khaimani kalai kena sinai nungna ti parasal lukro wansuna di jengaro kewna hamya saya to sana thangya tamkai proof evidence nor ni buskangono jeng phonugorika tangkai hinmale bwrwi punam derma te jela sumon reang jingno pulao sawo bor khorsana amsik siniya borni bisingo hamjaklai mani bo kore chaswmai bo tongmani chamani kore personal room bahai kuno thangmani kore sudu lajak salo simi help sane gare kai nogo thango eba nogo tonirikya abno gare punam derma and sumondia ni bekhate kono mungsa halok kore hinino jingno borok barbar sawe khanarga pulia jora apro jengbahne siringano chup khema tongka tamni bagi himale chini thane proof evidence kringka ba je borkok so amno kubuno khana hane bekhapjing wansuk tonguta te borkni bisingo sinilaimani kaisa kok simi saka jela parvesh Debbarma ni toyni bekhaktinyo borok sinilayo nuklayo a bini toy bai pulia bernya thampur bin tonyor beren thampur no jeng nuki sinu hne saka sumon reang bai je bwrwi punam derma henkai men kol tabo omose cinema kre halo kre chaswmai tongya chaya henkai bara nogo logi baksa rokolai video khalai tomani amotamo sajana tongsiba hamjwk bo kre chaswmai bo tongya nobo nuklaya sudu gari simni kai thangu
Ngay o video ngay bupro khale tong khana o hamsama bwsai kotor jinglai phono grinai marok amke bozaro thangi gana ke rokolai reels video khai tong khana henka tawo lukoron wansuna chita saw kubui sai tong saw salak sai tong ka buri puno derma boino chalak thokai eba chalak thokiwe kok sai toni ma puno but bom teke jingno chalak kok sawi bini bwsai ni tom hamya rokhane chalak video khai rekha belakhen wana wahachi abagi darion sanamu sungo buri puno derma se chalak phalto nijini tom hamya enggai eba niji tom hamya tongai ulta kamni luko or nok ni bwsai masrai bere jingno video khai rekha are nor khorni jingbai pula kok sungja puruno kobi kok saka tamukaba nor khorni hamjlai tongo chaswmai chalayo puilani bwsai parvesh bete tongliya kakla sinai ang tawu popen nukhong khachinai amage kobi kok sab jingno video khai rekha tamu khoting khaba tamu sanai buri punom ke joto jaga bomang no kaham joto jaga bomang perfect joto jaga 100% bini ekta bo wrong kritia amage jingno video khai rekha but sabu kubui saw tatal lukoni biskang no tabu jing joto chini bekhare puro prina tomni rekha borok sinilaya nokia pho boring thani chaswmai tomo kri malama kri pho okay nogo thangi gana rokolai video khaimani meaning abu tamka bahage sini gaw jaga ke omonote norno wansunadi Bwrwi punom dermano I chwla suman reang bai loki baksa akini simi video khajak proof evidence rok manma olo punom ni bwsai parvesh and nukhoni borok kwbangma kam hamya kok saga amnor bo khanawi nadi because bwrwi punom derma bini bwsai no hamya saya sama lokloki bwsai ni tako buku and nok ni borno suduse hamya saya khai masre peri kok saga apagi bwsai parvesh derma nukhoni borok tawo marken choli jaki reply lakya amang play nai negedi punam Debbarma bai suman reang je sini laya hin samani borok adino first time malayo hini borok je samani abo borok tebo segang no malajak borok bongni tabuk tebo unko Whatsapp video rok Mankha photo rok bulajak Mankha SMS rok khaimani aborok jotno jung proof Mankha mobile lo gangge te kaisa kok ang sanamu tungba gangge haji boje sawo o sumondi ang siniya o punam Debbarma samani da ngai borok bobo siniya o slabo sawo bobo siniya hi sawo o sumondi ang khai je punam Debbarma samani an ora hai je ang siniwo hi samani e obo khai kubu no ting no bo ani dol ang bo sinoro mane ek buibar haino haija boto mane sin parani gana ni borok bola ngai sing joto na siniwo intongo ngai sinoro sin bahaya sin no gana ni borok no ora bahayo agi bo ma hanyo gobang mana sing sinma balujak nga hingge obaga kubuino soino je o punam Debbarma samani nga hingga borok je sinya hin sawo sinya hin sakangka o video kaisa jeng video Mankha borok video kuniwa asuk laye video khaina ro kan dilajak o borok jeng tabuk Mankha obo nga hingge abo sinya hangga tak video khai boron phaiga borok jelani bara o thangge video khaima ro abo khai tak boron phaiga o sumoni ang bai o je punam sinya hin samani nga hingga te kaisa mane borok je je punam samani bin mano jingno thangai nogo buyu anobo asungno bukha manobo asungno bukha hin sawbo hingga amo samani abo kubui ko gya abo tatal koksi jing bwsai kisa pula thanga hanogo habgang kano punam no kisa tia bihino ya thapradi tha nga thapradi ma pore hingga bwsai buimalia bwsai no bo ulta bu nga bukha hingga no ang thanga jing kisa khana sajigi jing rom lai jing ar kisa bulai ma khai ngai bulai ma pore hingga botamo phatjaka bunyo dungkai ui bo ongko thanga gandi no ko thangi akoi bo na danai phayo danai phaiga hingga no ano pra tamna hanoi bo phaiga ma haroi sormila sindalo tini tani china hini bo ano sau monjo to tong taro hingga ma no buida seglai ka buida sego bo ya ka sia ya hingga ne buma rot bi phaija kuwa buna ni bagai hingga buna bagai rot bi phaiga hingga ingko tabuk sinyo singba thana nyo logini baino bo nang ta rot bi phai nang samlo bra rotu ni bo kisa khagala bo kisa rombui kamplei chotoni ka kamplei ki thanga hingga absungno bumano tek sungkunu buma kerei hingga apurukai bwsajungno bo bwsajungno bui pai kisa bui pai lekha hingga no bwsajungno khari hoka bo jangla tei no bwsingo doka pere bui hingga doka pere bui khari hoka hingga ang doka phiogo dakare doka phioka doka phiok mani dok bwsing kerei jangla phiokja hingga indi khaga kano yang chalano sungsaka chalano tiklai tudi bosala nagira na nei hingga kubukumino soino je borok o je gari ko sompara o thangu hनै paran borok sahormani je bwsai malayo hनै ngo borok nogo walai mani gari somplik pilik ani bwrwi khina thangpro malayo hनै samani soi bini o suman reang ni gari no apurkai sung nugui khata hingga suman reang no bo
borok tikal tukha sini paran borok ba ain paran borok tikal tuma pore hingga hingga sumoni yang no Bwsai tabuk je o mungko punam Debbarma ni Bwsai hingga hingga bo tabuk tanggui o sumoni yang no kisa buka hingga bono sung bokrok phadiri buma keri Bwsai bo buma keri tin paran borok bo buma keri sung daru atlang thaya sung saku dega rok sung telang thanya je o punam samani kok si chawo saku rok telang thango darok telang thango luar kelang thango honi je sung samani sini parani borok jelani digi samani obo kaisa panjoro obo kubu ko ya jon tatal mangsi hingga hingga tarpore hingga hingga o puru kisa bu hingga no sung bono nogo buri nogo tisok kabi haika tisok kabu hangka nung je o buri bai ning sikla tongo nung o buri bai o buri nogo nung tangma tongnai tongma pore se nung tawar tong hangga sung khana hai tongo sung no bai milamis khai bisa khanyani mana salanyani hingga hingga no borok sung ten din thapur kai nogo masa pan kiri ka boma bo kharka Bwsajok bo osla bai thangkapu ko gari hospital talang laye hingga hingga no Bwsajok je adin chimi Bwsajok mamani ta phana maya ko osla no bo khusmaya Bwsajok no maya bumar sung onek din bare thangka din 2-3 bano thangka sung tini bai sapta kaisa ka hairong tongko hingga hingga sung miya thangmani pore bo buma bo kubu kok saya an Bwsajok bang malaya no santi khadi phadi chawo haipano bo atin chapano bo buma je tabu atin chai tongo buma bo Bwsajok ba contact tongo bo je jung yang kok sabje bumar thang ru tongmani joton bo Bwsajok ko social media thangai bo nukjagoi chai tongo bo ama se tam hin thokaisa angan Bwsajok no chinor anu taru tur phadi hingga hingga abono lukurong kita koina mutungu tabuk o sumoni yang bai o punam Debbarma no je jaga nuk tongkhai norok sung no phun khai sadi sung kisa chini bwskang wa sing keti khadunani bage asung na ani lukurong no koinu ani ko orong bai kha nor suto hangke Bwsai parvesh and nukuni borok tam kok sa bore kuti kami kananya Mankhana ta paithego je Bwsai hinjane parvesh Debbarmani bibi haikaba parvesh ni bini bai voice record khlai buri punam Debbarma no tama ko kasarka amonor bo video ni paito kahme khana nati black and joli jaka je bini monanyo ama ke thoka ye thangei khibi kalama bagenyo parvesh Debbarmani bini bai black and joli jage paito go voice record te ko kasarka eba voice record te tam hinka saka kutuka amnor bo khanai mane chini paithani ko kenge amono buri punam Debbarma bai jela parvesh Debbarma hamjwk kajamani 3 masiko manekha kajama kwtalta asuk bano buri chakhile buibe se chaswmai tona srengei thangsiu o buri punam Debbarma na atinuke tabule kajana suri kirika nale nukui kajamani se bunyo eba baksa porno kepalo l asemenuko manekha life partner Hamya Bermani mentor tabule hamjwk kajama sudu se kepalo l asaiti ingsiu iko norno kaham ke wan sunai ba amsake punam bai je parvesh hamjwk kajamani 3 masiko hamjwk kwtalta kajama kwtal se burile alka sala ba sham hang tongka sabjole tone ba ma jesa sala pano nugui khanai tongka eba jesa Bwsai pan ma bunai ma tokni ble angle jolu haji boi ka buya janjai metar angle jodi ani lojram hai kala ke ang chup khai tongla gam sono chini bekhakti je tabuk je sana tomen nor sakan khakhale nor jotong bujima kan hane te chin video nai tone dara baitol the mona song amono sung sanamu sungo jani ja buri eba chalano thik khlai toni badi olo buni nokti khnate angnasi and video no sajaka share khati joto lokono kaham ke nokui saimantung khoroksa buri boi be chaswmai tongna bagi bom dekhi ne chini Bwsai and Bwsani family tako bukono Hamya masare beri Mankha amo joto loko kaham khane saimantung te parvesh Debbarmani bibi eba parvesh Debbarmani bini bai tabuk paithak phasingo bini monani bihik punam Debbarma ta mane ko kasar tam saka amnor bahna khanawi naledi punam Debbarma nungje sawa ani monano ano sikla tongya tutei tongo hono khaya tutei kharo honoi opoman khayo ang bobai sinma bokurui tongma bokurui chama bokurui khoini phaipro sini gari nosto ongse sengari na singtong pro bobai malai singkisa tuni di hini saw sing bobai kun sinia hini saw je ani monai no chuak nugo maikham nugo hini nungje sawdo nungga sub 2 bosor nung tong afro ka ani monai chuak de nung maikham de nung nuk tongya de ba afro ka nyong tag de nuk afro ka nyong nuge da nung ka je sani ka nung tang khai tongla nung ka je pai khai tag ating tong ani monai nyo khai nung tabo hamya kok sawi nung ate khai nang nung opman khai tong nora kasuk se kuno sik ma kri hanga si ni hanga ta kha boroni video sokai ka keni khai bara nago unggo kobak layei te khuriwa asuk laye khuriwa rokalaye hamjak ma busuk kotor single phunung nai hinai gan sa busabei abi sere mone laye bukhagwa sayang sak ofilingai ta khaboroni video khaijak boroni makhasa keni khayinai gari singago kalainai futurok bujak layei sumon bo
atau pa ani toy ni kok se hamya sawo sini kok hamya sawo ahai rai phek bakpar engko sela kojon na haka hanjo jespan sela jespan kojon phano dojan bijon phan ha tongthong nin tam dor ka ba bo to tuinya khona ble nung se je sung tor ke bani kok sung sala thangya jaga o jaga to sung ani munai te punom sumoni kok si sala thang sung suman bong ko thamni kok si sana thang sung te ani family ni borok ni tui sana thangya ni family ni tui borok ni kok sana thangya background ni kok buti jeng sana thangya bele te monong ko thamni kok si jeta got nangne tijana ko thamni si jeng sana thangong nga nga nung bahai toy ni kok ba hamya sawa an kok nung hamya sala sai maka nung je kaham hangai nung tabuk je ungma kri te tui ungo hini sawa khaya te kharo hini sawa nga takha borok ni video phaika sadi takha borok video phaika 3 4 video takha borok ni phaika SMS bo khalaija tabine jano nung sara tongmaya khatango naka khatang de bahne takha borok ni phaika sase ungko number save khaiton mase ki rokom CPK hene si number to save khaijak na bele busuk mane tabine jai busuk khu kaham bai ungko save khaijak phone number si CPK hene khaijak pa borok hai mane sungno proof kari mangla abni bagino ate hirina borok kotor saitok khnadi ani chini ke bukri phana ke bo ani manan bagai khorang ti sanai kri phana ang ta bin bai thaya ko bin bai ta bo kathang na tong ko first din jimi la jora bini beguna sabit khanya bagai ang ani mani bagai jani ke jani na nangnai yang jandi unyo ta phana bo kaham de hamya de ang ani manani logiwo ang proof khanya bagai ani manani ang logiri nai je kaham borok hangai kubik borok sanai bo kubuino phol manai jurisi thoka borok chalak manjang nai saima kada nogi supana chalak 6ta nungdi adini bo mane tami sanai je media ba je kun borok sungno sungu je bongni number tongni manai be kok de sari mano hanga jung an manai be sung kok sari ro bin dara khatangai bin manai be kok sari mesa bin dara khatang bin manai be kok sari maya an manai be kok sana nangya ang ba nya kok sari ang no interview ri hine sai jongsa bin dara khaitisa bin dara site sana ngo nung bar tong bara odan chung ter blasa no ka in chama se bar chau ngo ngate bindar na sanam sung bindar ana saw no proof de phunung ma khaba no khaba hairai omok somok ni borok bindar ana sai tong phun khai nai ngai asik je mane borok ni sa proof de phunung kha igo tabu proof phunuk ka jeng proof phunung mangka ang bindar an sanam sung igo tong tak proof phunung ma ka ni monai ni tomong butui an monai ni tomong butui an monai je saya khlai na ni monai je saya khlai buji khada ang norok bai dusman bo angna musing ya ang nong na sakang barian saka ang kubi kono sana ang kiriya siri khogi ban sai tong man fasting jimi ang khorang ti sa purun ang sai tong ang kuno chaya se khaima kri hangkai ang tam ni ki tong na ba e amni bagi ang tak bu kiriya fasting hoi ken kiriya ang monai buhai ngai buya songnai buya ang kisi kiriya ta ang kubi kono sana tam ni kiri tong na ba borok kubi kok borok thokai borok ngoino to atake khari tong te nogo tong ya hai re apuro borok kubi borok nogo tong khamung borok nogo sikrei borok asana sauje sing bujangna tokjangna kinja ga sing ating tongo mane khari tong hai ra sing jan banchina bagai hingsau ngo borok sa sing jan banchina bagai ja dino kharka kharele salbse to mane ni jinno gono salsara thanangan tongna nangan hene borok elekani borok basina parani borok basina borok sawe akau nai borok bichar thumga ngulasa bongna singna sai tong kha borok kon khaima kre hinga ka borok kubi borok ngai tang nogo tak bo ja dino hote ongo punam nog no adino hote nog ni angkhor thaman tang nogo kre sa tago usukang ka tam hini saha ang nogo no ble hini saha ro ka dina an nog borok thangjak nogo boboro nogo tong paraga nagoni dong tong depo ta su bakwa saja suman chini kok no hamya sarai ani to ni kok no hamya sanai te chini elekarti bo kok sau ongo subul ching elekara cherai okara ongo chowak nanglai ma bo abina thaklaya din chal thaklaya silaburi hini saitongo ngate o subul ching elekara satta si khonya ongo oro urnanglai mani road block khaimani ahai khaimani irai khaiben hin saito bo o subul ching mura bari ono tongui bosor tongui 16 17 18 bosor tong tokhna bla bihing hari bo tong tokhna bla ro bihing hari besamani tong tokhna bla takha bate saitonga jagawa te sawo bo te ne gari orang 16 17 hajar tong ancho asang ni gari orang 16 17 hajar to hanga 500 not koita 100 not koita 200 টাকা নোট কয়টা সাদি নং তো
koi bandil busuk busuk nung to sai mana bele ni rang sing kai nung hisab khai nung subedi kai bandil nung 100 nut koita 200 nut koita 500 nut koita nung to lekha jak na bele sai mana bele aro hazar busuk rang tong ajaga busuk 500 koi hazar tong nung to sai mana bele nung aro rang na haro hene sai tong ungko gari bising rang 16-17 tong hene sai khana re jeng no ni rang ungko 500 nut koita tong 100 nut koita tong 200 nut koita tong Tesa punam basate ko tonya ti hini bong nogati ne kese kereng bini toy ba atinya sharmila ba ongko bwsai ba walai bwsai thangjak hini thangjak walai thangjak first phailia hini sai tong sai bosi ora hangkai nok dukhungo walai lai do jota borok na hangkai tam ni ti wala laikya borok tu borok bo phailia tak nung tak milia phaya da nok to khabano nung nuk kahno punam nin bagai ta gane mena cover hai ngai mai muise busuk cover wai joi tong chehra no solia agini chehra bai tang nikir ka sidi kongkal ngnya mokol kutuk kutuk mai bese ser kobon si tong so kobone sere se pra se bini kok sanga se phan krei bo sori se du klei jak tong ane manai neng asuk busai torsar khaya isati tori rai isati sari nai ti busai no se neng hamja ya kai neng te buti busai nya o bui hai ga bihi busana bunai tong nai bui tong nai chanai sigla tong nai neng ati chara no khai neng hamja go ane manai borok ham do kai pate neng sak nang khong nang khai neng opman khlai nai neng ate khaye kagri ba da nuga no asla busuk kaham ga tongman sara jibon ni laiman laimi asla no sara jibon kaje ge tlang tong tlangya nuga no o boi khari telang thangja ge 1 bosor 1.5 bosor ni pora yakar hajang ba hakai ade khan yakar hajagan ta apuro se mawa chugana tangme baga ang parvesh no ang yakar jak tengkha ani rangsak ni mai khlai kakka ni makabana nang Sak tu wang suya pano neng kita tu ma wang suya neng punam neng anu mana nya jeta esuk biriman klai neng opman klai neng jeta neng ode ka khibi kelango neng celama sani bagai ni jini life neng no nosto khai tong esuk sangsar kaham poribar naithok khai phaima somoyo neng bahai ute yung thana mosok neng kitchapon nin busanya khara gede neng thana sigang kitchapon neng nin busani bagai neng kitchapon wansuk ma kri de an busaile esuk ang bahai se kam kas khai seng tonggoi rang kicha micha khatilai nana dai song toy song kicha jotono subawi seng kajak mani he neng kitchapon khara gede neng anin busani kitchapon khara gede nin busani chehra na singna dik agini hajana tak ne hai mai sia tu ning ya bi busakre busuk cover wajai tong neng kitchapon nin busani neng kitchapon khara gede neng kharma kri de nin bukhaw neng nin bukha tam pathor de neng kitchapon kharma kri de neng busanya buni se khari pa no neng asuk busai bai juk bosor tong phaikya neng bahai tu busani kitchapon maya nangye punom neng bahai maya nangye angkai non nijin bahana je haikai jota kok khologai sawa miliwoi togo angkai norba kaham gorong khai tong nong na angkai nijini manai hine je sokok bo sawo ade khai phiri kai tong ma de norok khai khai norok na sairong norok de khai sachung khai kelang na musung bahai norok kitchapon sairong maya nangye bahai kitchapon nong bukhaw ing sapa nang jagye nong bukhaw kitchapon nin busai no nong kitchapon khairong ma kri khade nin busai chehra na sing naidi kicha ani busai ang tong burka busu khushi ananda khaye chehra kaham khai nai tong mani ta khai agi chehra bai ta chehra buting thakan kitchapon no ger nang nin busai kitchapon khairu geda